Karbi Anglong Autonomous Council aron atang kedokok aphi ta PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum aphan eviction mate ketharli asai keklem kepangkre aret ke kemesen angthek kali. Lasi Karbi arat aphan chongthui chobai-i aret nangnelo puta arsikjit pen pherangke amei along sodak pen jongpon. Vosi kachiklo niphai 27 arni kangsam porphai 7 apor pen hamphang asong amen chipupepin pen PGR VGR alongle along aron ri pen kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council mate KAAC pen aron atang dokok aphi ta eviction mate ketharli asai keklem kepangkre aret ke Karbi arat aphan kachongthui kachobai binonglo puta arsikjit pen pherangke amei along jongpon. Anparta kevangji Jakhongpo chiklo niphai 11 arni Kheroni High School pathu aklam along rat ameipi kedoji along rat chetu nangji puta arsikjit pen pherangke amei jongpon. Kedamtang apor setame phelangpi along kachetong nangkok labangso PGR VGR labangso issue ajoine pini dak ilitum abangke songja pu do-an atum an setame chepi bihek pen ilitum Karbi tangte Karbi pu labangso athipi en pensi ilitum pini abangke arpu chejongje, asong amen chejongje si ilitum arjap thiplo. Lasi ladak ilitum pu kangtung abangke lalo, pini PGR VGR labangso issue ke lake phelangpi arat issue det lapu kalilo. Lake kadokave Karbi Anglong alongle mate Karbi Anglong arat issue pina apotsi labangso kachesong abangke jasemet party lapen hamphang asong issue kali pusi ilitum dak pu kangtung. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.